no me gustó, ¿no? Dewar. ¡Wow! Calidad de verdad. Hecha. Wow, qué lindo le queda a la señorita Chicha. ¡Qué duro! Que pague. ¿Pero que pague qué? Oye. ¡Wow! Pero este paisaje se ve más hermoso cuando estoy junto a ti. Y eso, que esta es la primera salida. Vamos a hacer una pequeña parada técnica aquí. Una parada técnica. Sí, porque estoy un poco corto de pedales. Haz lo que tú quieras, no te preocupes. ¡Wow! ¿Y aquí fue que tú me traíste en la primera cita? No, como que primera cita. Estamos dando una vuelta. Yo te dije que estoy corto de pedales. Vamos a ver para que conozca a la comadre. La comadre que me pone bonito. Mi compadre y el famoso Papillín. Dele. ¿Y esa? ¿Es tía suya? No, no me la ofenda, ¿qué pasa? Ey, Esa es una menor, adiós. está dura la menor suya. Sí, estaba las otras noches ahí de peque y pequé un bagre. Ay, yo sé que tú eres buen pecador. Claro. ¿Vino a ver la mercancía? Sí, estoy corto de pues, pedales y vamos pues a ver qué tú vamos. tienes para mí por aquí. Tú sabes que yo soy un tipo Mire, aquí hay de exclusivo. todo, así que vaya chequeando por ahí. Mire, tengo por aquí lo que le guste. Ay, Y la ay, comadre ay. no quiere unos pedales también. Lo verdadero Najedun. Lo primero es que ustedes me están hablando en código. Yo soy Chicha la buenona. Y tú, Papillín, tienes que presentarme donde quiera que lleguemos. Mala mía, mala mía. Sabe que a uno a veces se le va la guagua y eso. Pero ya ella sabe quién tú eres, es la comadre mía, tranquila, no hay problema aquí. Perdón, señorita Chicha, pero mire, el compadre es 100%. Mire, es un muchacho bueno. Mire, lo que usted invierte ahí, mira, ahí no se pierde. Ahí no hay desperdicio por ningún lado. Señorita Chicha. Bueno, como yo no sé de mucho hablar, la comadre sabe que yo no me gustan mucho los picoteos. Vamos a lo que vinimos. Por supuesto que me llevo este. Este también. A mí me gustan todos, pero vamos a coger esto adelante. ¡Wow! ¡Qué belleza! Eso es calidad de tenis. Por eso es que yo siempre vengo donde la comadre. ¡Wow! Calidad de verdad. Wow, mi compadre siempre con buen gusto. ¡Wow! Pero me tocó un pollito y con dinero. No un ratón, ¿no? Bueno, comadre, yo nada más iba a comprar pedales, pero creo que me voy flow completo ahora. Bueno, compadre, usted se va duro, compadre. Bueno, como yo soy un tipo exclusivo, esos lentes que están ahí no me gustan, pero me gusta ese que está ahí. Déjeme ver. Esto, compadre. Sí, déjeme ver esos lentes. Mire, están bien bacanos. Pero claro que sí. Adiós, vamos a ver ahí. Hecha. Wow, qué lindo le queda a la señorita Chicha. Papillín, pero aparte de lindo, tú eres espléndido y sabes tratar bien a una mujer. Tú sabes, Manuel, que hay que tener detalle contigo. Comadre, sácame la cuenta, me favor ahí, que creo que terminé ahí. Pues vamos a darle a esto, Papillín. Mira, te hizo menos que la otra vez, 30,000 pesos. ¡Qué duro! Bueno, chicha, fluye ahí. ¿Qué fluye en qué? Que pague. ¿Pero que pague qué? Oye. Señorita Chicha, ¿y usted no sabe cuál es la temática? El que anda con un Papillín tiene que fluir. Yo no tengo problema en pagar, pero fue que me agarraron fuera de base. Bueno, chicha, usted tiene que saber que todo en esta vida tiene su precio. Y no podrá ser que usted vaya a pensar que esa vuelta que dimos salió de gratis. ¿Qué? Pero yo no
vine con suficiente dinero. Ay, compadre, pues usted lo que trajo para acá fue una matasueño, una hoja en blanco y una de banca. Wow, Chicha, yo no puedo creer que tú me vayas a hacer pasar una vergüenza a mí. Vamos, vamos, saca ese dinero, que a mí nunca me ha pasado eso. Ve que me está gustando esa correa Gucci que estoy viendo ahí. Bueno, papi Jim, yo nada más cargo esto. Mira, ella que reciba eso, yo voy a coger un préstamo para terminar de pagarle. Bueno, papi Jim, esta peca no te salió con suerte a ti, ¿no? Bueno, papi Jim, tú nada más te vas a poder llevar los Converse y un pantalón, porque esta chilata que ella me dio no da para nada, y para que me lo venga a pagar en la próxima semana. ¿Y por qué es a usted, compadre? No, pues no hay problema, eso se resuelve fácil, Chicha, quítese esos lentes. Sí, pásemelo, compadre, venga. Mire, compadre. Gracias, suerte. comadre. Cuídese. No, pero a mí está bueno que me pase, mano. Sin agarrarme, por favor, no me agarre. Ey, que no me agarre. Mami. ¿Y tú para dónde vas? Con esa ropa tan bonita. No, mami, tú sabes que hay que variar. Y, mami, ¿tú no has visto Chicha? ¿Qué? ¿Te hace falta, chicha? No, mami, preocupándome. Tengo rato que no la veo. ¿Tú te estás preocupando por chicha? Pero que ella es vecina de nosotros, mami. Bueno, también. Hay que ser humanitario a pesar de todo. Me avisa si la ves por ahí. Oye, papi Jim, ¿y cuándo vamos a dar esta vueltica por ahí? Bueno, si tú sabes contar, no cuentes con eso. ¿Y qué tan mal me porté, papi Jim? Bueno, en verdad me sentí un poco incómodo, pero entiendo la parte de que tú no estabas preparada. Pero para la próxima tienes que tener pendiente que conmigo hay que salir con el efectivo. Te prometo, papi Jim, que otra vez no volverá a pasar. Papi Jim, hazme el favor. Ay, papi Jim, yo te quiero dar un consejo. Chicha, con la que tú andabas, le encanta troncharle el futuro a los jovencitos. Y a mí me preocupa eso, porque lo que yo no quiero para mi hijo Dewar, tampoco lo quiero para otro. Entonces, abre los ojos. Cuidado con Chicha. No salga con ella. Yo sé que esos no son mis problemas, ni tengo que meterme en eso, pero considéralo. En realidad le agradezco su consejo, pero no tengo mucho tiempo ahora y si usted quiere nos podemos beber un cafecito y hablamos un poquito más al paso. ¿Qué usted cree? Mira, papi Jim, olvídate del consejo y sigue tu camino, que yo no soy Chicha. Bueno, usted se lo pierde, pero sepa que me la está poniendo en China. Yo voy a ver si con este outfit no voy a llamar su atención. Dewar, ¿y acaso esto es una pita de hielo? No, estoy practicando un nuevo estilo. ¿Le gusta? Ay, no, mi amor, está un poco anticuado para mí.
yo como que sentí que el papillín se me estaba insinuando a mí. Eso no me gustó, ¿no? Wow, chicha, por eso le queda muy bien. Se parece a la Caperucita Blanca. Sí, ¿tú cómo estás? ¿Todo bien? ¿Y no tiene algo que decirme, chicha? ¿Algo nuevo? ¿No ha pasado nada en el barrio? Solo tengo que decirte que las oportunidades son calvas y hay que agarrarlas por los cabellos. Mami, me siento triste. ¿Qué pasó? Yo me veo bien. Pero tú eres un papi lindo, tú eres hermoso. ¿Qué pasa? Yo creo que se me fue el brillo. No, mi amor, no permita que nadie te baje tu autoestima. Tú eres bello, mi chiquito de mamá. Gracias, mami. A las mujeres se conquista con flores. Mire, chicha, una flor para otra flor. A mí no me gustan las flores rojas, pero las voy a coger. Pero eso sí, sin ningún compromiso, Dewar. Hey, papillín, Dígame, chicha. ¿y para dónde tú vas tan rápido, papi lindo? Voy a ir a comprar una cena, pero nada más tengo 100 pesos. Ay, mi amor, ese no es problema. Mira, Mir Candela aquí para que se langosta. Tú ves, ahora sí, está cambiando el panorama. Mira, mi amor, una rosa para que te acuerdes de mí. Tú ves, hoy sí voy a cenar langosta. Mamá gallina, quiero tomar este momento para pedirle disculpas por mi atrevimiento Está bien, yo te disculpo. y para compensar el error, yo quisiera invitarla a cenar langosta. No, muchas gracias. Yo tengo mi cena. Pues mire, tenga esta flor para una flor. ¿Y cuándo cogió patita esta flor? ¿Por qué se de mi arbolito? ¡Dewar! Yo voy a ver si con este outfit yo no... ¿Por qué? Mira, mi amor, Mir Candela aquí para que cene langosta. Ay, no, langosta. Yo voy a ver si con este outfit yo voy a pasar desapercibido. Compadre, vea, compadre. Acción. Dale. No te me fri- Bueno, chicha, fluye ahí. Que fluya como. Que pague. ¿Pero que pague qué? Oye. No me mire. Bueno, chicha, fluye. ¿Que fluya en qué? Que pague. ¿Pero que pague qué? Oye. Mira, mira yo mira para allá. No entendí. ¿Qué tenía que venir? Yo pensé... Dewar. ¿Y acaso esto es una pista de nieve? No. De hielo. De hielo. Geni- Dewar. ¿Y acaso esto es una pista de hielo? No, estoy innovando un nuevo estilo.